Kamu koki baru ya di sini? Iya mbak, saya koki baru di sini. Bukan begitu cara motongnya. Kayaknya kamu perlu saya ajari cara motong. Lihat baik-baik. Pertama-tama, kamu harus senyum dulu, baru ambil pisau dan sayur. Lalu sayurnya kamu potong dengan sepenuh cinta seperti ini. Kecepatan memotong harus konstan, jangan sembarangan motongnya. Ini apa-apaan lagi? Kalau sudah selesai masak, langsung dicuci dong. Ini panci juga sudah kotor, kompor berminyak. Haduh. Ingat, kamu adalah koki. Koki harus menjaga kebersihan dan kerapian, tidak boleh kotor. Kamu mengerti? Galak amat sih. Aduh, baju kamu kotor sekali. Nggak ada tenaga lagi ngaduknya. Kalau buat adonan roti, tangan kamu itu harus kuat. Nih, lihat roti ini. Kalau tangan kamu kokoh, nanti bakal jadi roti empuk dan berisi seperti ini. Dengerin coba suara rotinya. Sangat menggoda. Ini nih yang namanya roti sobek. Kamu tahu kenapa kamu harus melakukan ini? Ini cara untuk mengetahui apakah lemon ini segar atau sudah basi. Karena harganya mahal. Tuh, coba lihat. Mahal kan? Intinya sih, semua pekerjaan di sini harus dilakukan dengan sungguh-sungguh dan penuh cinta. Kamu mau buktinya? Lihat saja si Dedot. Sambil masak, dia joget-joget. Dia punya prinsip bahwa kunci sukses membuat hidangan enak adalah memasak dengan hati. Restoran ini punya menu spesial, namanya ayam taliwang. Saya juga menyiapkan sambal spesial dari potongan bawang putih. Taliwang kami dibilang paling